Le petit chaperon rouge de Cécile Alix, Anne Crahé, aux éditions Et l'envers. Le petit chaperon rouge. C'est l'histoire d'une petite fille délicieuse, avec des yeux qui pétillent, une bouche rieuse et un joli capuchon, aussi rouge qu'un coquelicot dans le vent. Comme elle le porte tout le temps, on l'appelle le petit chaperon rouge. Ce matin, sa maman lui tend un panier. Chaperon mignon, ta mémé est malade. Va lui porter ses galettes et ce petit pot de beurre. Ses douceurs vont la remettre sur pied. Cours, petit peuton, trottine le chaperon. Mais dans le bois qui mène à la maison, rôde le loup sournois et glouton. Tendre chaperon, où vas-tu avec ton panier? J'apporte un goûter chez ma mémé. Le loup rusé a une idée. Mais si on jouait, le premier arrivé chez ta mémé gagnera. Tu vas par ici, je passe par là. Le loup gredin se frotte le ventre en pensant à son festin. Car le plus court des deux chemins, c'est le sien. Petit chaperon ne se méfie pas. Le sentier tourne et tournicote entre les troncs. Chaperon rouge cueille pétales et papillons. Beaucoup plus loin, le loup qui s'est pressé arrive déjà chez la mémé. Il claque des canines, se pourlèche les babines. Toc, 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 fait sa patte sur la porte. « Qui est là ?» dit la mère grand. « Votre petit chaperon, gazouille le loup. Tire la chevillette et la bobinette, chéra. » D'un bond, le filou saute sur la mère grand et la va le tout rond. Il se glisse sous la couette et attend la fillette. Petit chaperon arrive enfin à la maison. Toc, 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 tape-t-elle sur la porte. « Tire la chevillette et la bobinette, chéra, » dit le loup de sa plus douce voix. « Viens, entre, approche-toi de moi. » La fillette fait un pas. « Que tu as de grands bras, mémé, » dit chaperon. « C'est pour mieux te câliner, mon enfant, » répond le loup, tout doux. « Que tu as des grands yeux, mémé, » s'étonne chaperon. « C'est pour mieux te regarder, mon chaton !» glousse le loup encore plus doux. « Que tu as des grandes oreilles, mémé !» s'inquiète chaperon. « C'est pour mieux t'entendre, mon petit !» dit le loup, beaucoup trop doux. Chaperon s'affole tout à coup. « Que tu as des grandes dents, mémé !» chuchote chaperon, tremblant. Alors le loup ouvre son énorme bouche aux énormes dents. C'est pour mieux te manger, mon enfant. Il bondit sur la fillette et la croque comme une côtelette. Le vilain loup s'endort, maintenant qu'il a le ventre plein. Il ronfle plus fort qu'un cornet à piston. Ça résonne dans toute la forêt, au-delà du vallon. Le bûcheron l'entend. Quelle est cette agitation? S'écrie-t-il en accourant. Quand le bûcheron découvre le loup, il lui ouvre le ventre d'un coup. Libère mère grand et chaperon, glisse à leur place trois gros cailloux. Le loup, trop lourd, se sauve sur le chemin, roule boule et tombe dans le ravin. Quelle belle fête dans la maisonnette! Bûcheron, mémé et chaperon se régalent des galettes.